Zanim wam opowiem drugą bajkę, to chcę wam uświadomić, że każdy z nas, oprócz tego, że tam chodzi do roboty, zarabia te pieniądze, skreśla kupony to lotka, kupuje losy na loteria, no są takie, co szukają bogatej baby albo baby bogatego chłopa. Każdy ma jakąś taką koncepcję na to, żeby tak z nieba mu spadły pieniądze. I ja niedawno oglądała taki film, takie młode małżeństwo kupiło się imbryk i ten imbryk, on im suł pieniędzmi, ale niestety on im zawsze coś brał. Konkretnie jak dostali tam wiele pieniędzy, one tam na wierzchu tego imbryka było, to ten, kto to chciał, musiał patrzeć na krzywdę tego partnera, nie? Czyli baba chciała na coś ich tam, to chłopa pobili, leżał ciężko w szpitalu, jak on zaś chciał, to zaś się tej babie coś ich stało. No i patrzcie, ja sam mam taki imbryk, który tak mi się trochę skojarzył z tym filmem, z tą legendą, bo to jest taki typowy właśnie, co by go postawić na ognisku, a jak już będzie gorko ta woda odkręcić, nie, no by nie tak chcieli, co by sam leciały z tego kokotka jakieś takie słuszne pieniądze. Ale jak tego słuchacie, to bardzo często, kocie słuchaj, ale się zamknij, bardzo często każdy ma takie powiedzenie, no ja się tak narobia, tak się staram, nie kurza, nie pija, nie spóźniam się do roboty, a tak mi nie idzie, czemu mi tak się nie wiedzie, czemu ja tak jakoś nie umiem dojść do niczego, niekiedy to tak strykną i mają. No właśnie, wspomniała się inna bajka, Króla Jęczmionka. Był taki chłop, który richtig tak było. Rodzina, ojciec podzielił majątek między dwóch synów bardzo sprawiedliwie i każdy dostał tyle samo. To nie tak, że ten mądrzejszy więcej, ten głupszy mniej. Dostali po tyle samo, no i temu starszemu wiedło się niesamowicie, a ten młodszy, choć nie był ciula, jak to się u nas na Śląsku padło, mu się zawsze coś ich stało. Albo mu grad wybił te zboże, a obok było pole brata, grad go nie ruszył. Albo leciała trąba powietrzna, zniszczyła mu jego siano mu rozniesła belekaj, bratu nie. I działy się takie rzeczy, że on nie miał na to wpływu. A jakby on coś ich tak psuł, nie? To by my padali, no tak se zasłużył. Ale on nie miał na to wpływu, on się riti narobił ku temu, po to, żeby mu to zawsze się w końcu poszło na supasta. No i też tak szł bez pole i trafił tego czarodzieja, tego króla Jęczmionka. No i tak godo, nie? A król Jęczmionek godo, bo ja ci powiem, jest coś na rzeczy. Jest coś na rzeczy. Ja ci to pokorzę, a jak to jest? Ale musisz mi obiecać, że ty się słowem nie odezwiesz, bo ty, na kogo się będziesz dziwał, cię zabije. No i wziął go do izby, kaj mieszkał los. Los, nie ten taki, co losujemy i wygromy, no los. Ten, co jakby dzierży w rękach nasze życie, to jak się nam wiedzie. I król Jęczmionek mu padł tak, ty się schowaj sam za te posłanie i choby się nie wiadomo co działo, się dziwej, wyleź dopiero, a on z tej chałupy wylezie i tak rób przez pora dni. I to się dowiesz, bo jakiemu ci się nie wiedzie. No i on tak zrobił, przyszł los strasznie groźny, wielka postura, taki właściwie nie wiadomo co, ani stwór, ani piękny, ani niepiękny. Siodł się, dychnął się, a potem wziął taki wielki worek,
ciężki, brzękał coś tym workiem i zaczął tym workiem począsać i wyciepywał z tego worka gorści złotych monet. I cały czas mamrotu. Kto się dzisiaj narodzi, niech mu się tak powodzi. Kto się dzisiaj narodzi, niech mu się tak powodzi. Na drugi dzień historia się powtórzyła, ale we worku los miał szrybło, śrybne monety. I zaś padło to samo. Kto się dzisiaj narodzi, niech mu się tak powodzi. Na trzeci dzień były miedziane monety. I zaś ciepło tymi miedziakami, a ja muszę padać, że jeszcze w XV-XVI wieku miedź była w cenie. To wcale nie był byle jaki metal. Ale co się stało, jak przyszedł dzień, kiedy już nie było ani złota, ani srebra, ani miedzi, ani cyny. Los miał próżny worek, sięgał do niego i ciepłą próżnymi garściami. I też godą, to się dziś narodzi, tak się mu niech powodzi. No kiedy ten chłop już się dowiedział, po jakiemu, i właśnie król Jęczminek mu panu, ty się urodził w dniu, kiedy los ciepłał na próżno. I on godo, ale co ja mam zrobić, nie? No to ja tak się mogła całe życie męczyć i nic mi nie pomoże. I wiecie co, ja znów zakończę tej bajki, ale ja go wam nie powiem. Po takiemu, że nie ma takich rzeczy. Jeżeli komuś, zaraz powiecie mi, dobra, tam komuś powódź, coś, i zaraz ciepniecie pełno przykładów. Ja powiem tak, są ludziska, dla których szklanka jest w połowie pełno, a dla innych w połowie pusto. I tak jak wy będziecie myśleć, tak będzie. Głęboko w to wierzę i rozwiązanie tej bajki jest zupełnie inne. Mu coś ich poradził, ten to zrobił, ale ja myślę, że moja zasada i też to się powinno stać waszą zasadą, jest tako, że tyle moż, wiela dowoż. Innymi słowy, wszystko do ciebie wraca. Jak się nie dzielisz, to z tobą się też nikt nie podzieli. Jak nie będziesz dawać, nie czekać, o, ja mu dam, to niech on mi też da. Nie. Ty dasz temu, a skądinąd przyjdzie z zupełnie innej strony, w tym momencie i w tym czasie, kiedy ty będziesz potrzebował, kiedy ty będziesz w potrzebie. Jak będziecie tak myśleć, to tak będzie. Ja już sam nie chcę robić Biblii, ale pod boczek padł, pod Jezusem. W co wierzycie, to się wam stanie. Nie? No tak, prawie każde spotkanie ze ludźmi, uzdrawianie, tych ślepych i tak dalej, on tak zawsze godał. I ja tu myślę, że on coś chciał padać. Niekoniecznie ta bajka ma być zakończeniem takim stricte kościelnym, ale coś jest na rzeczy, że my chyba same se to robimy.